Usosiba jikelele wezizwe ezimanyeneyo Antonio Guterres ubhengeze ukuba kunikezelwe nge-40 million yeedola zaseMelika kwingxowa-mali yeenkonzo zikaxakeka ukunceda iimbacu zaseUkraine. Baqikelelwa kwi-600,000 abantu asele bexhamle kwingxowa-mali yesisa. uGuterres udlele indlebe neChina, iFrance, iJamani, iIndiya, iRussia neTurkey kwinzame zokucima uthuthuva phakathi kweRussia neUkraine. It's never too late for diplomacy and dialogue. We need an immediate cessation of hostilities and serious negotiations based on the principles of the UN Charter and international law. We need peace. Peace for the people of Ukraine. Peace for the world. Kusenjalo, imanyano yamazwe aseYurophu yongeze imiqathango kwenziwa ikheswa kweRussia kwezorhwebo. Kuzonqunyanyiswa ubulungu beRussia kumabhunga amazwe ehlabathi ezezimali nokuvalwa kweenkampani zaseYurophu ekutyaleni imali kwi-oli eveliswa iRussia. Umongameli waseUkraine utyibela amagorha elizwe lakhe ngobukroti bokudubula iinqwelontaka nezigadla zomkhosi zamaRussia. Наші хоробрі захисники продовжують завдавати російським військам. Kwiintsuku eziyi-19 amaRussia alahlekelwe ngaphezu kwe-Ukraine ukodlula imfazwe yeminyaka yaseChechnya. Eyantoni yonke le nkqaleko? Сотні танків, тисячі інших одиниць техніки. Umongameli waseUkraine uVolodymyr uqwele ngelithi ingxoxo zokuzingela imvisiswano nokuthelelana amanzi phakathi kweRussia neUkraine zisaza kuqhubela phambili nanamhlanje.